Ioane mata upu e lua. Ua liliwa Iesu le suava i e fai mawaina. Ua o le aso tolu, ona fai ai leo le tausa maanga i kana i Galileia. Sa iai fo i le tinao Iesu. Na tala ina fo i Iesu uma ona so i le tausa maanga. Ua uma fo i le waina. Ona fai atu leo le tinao Iesu ia te ia. Ua le aisa lanto waina. Ua fetalai mai Iesu ia te ia. Funae, sea ea launa ia te au. Ele io o ilo uitu aso. Ua fai anelo na tina i au auna. O se mea lava e fai mai ai o ia te outou. Ia outou faia. Sai ai vai maate te leono. E ta ilua pe ta itolu pai tai vai. Pe o le tu o le whama mai no iutaia. Ua fetala iantu Iesu ia te ilatou. Ina whatu tumu ia o vai isua vai. Ona lato whatu tumu ina lea. Ua o lava ilau. Ua fetala iantu ia te ilatou. Ina asu ane ia. Ina ave i le pule i le tausa maanga. Ona latou avatua lea. Ua tofo fo i le pule i le tausa maanga i le vai ua liuaina. Au ana le iloa le mea na mawai. Au na nasu le vai ua latou le iloa. Ona wala au atu lea o le pule i le tausa maanga i le fatoa fai ava. Ua fai atu ia te ia. E mua ona au mai e tangata uma o le waina le lei. Pe a tele fo i le inu ia i o tangata. Ona au mai ai lea o le waina leanga. Au atu o e le waina le lei. Ua o mai i le nei tu aso. Na faya Iesu le nei ulua i whailonga i kana i Galileia. Ma whaali mai ailo na mamalu. O na talitonu ai lea o na soo i a te ia. Muli ane ua maliwi fua i Kapanaumi. O ia malona tina, ma ona uso, ma ona soo. Ai le ino no fua i ni aso e tele. Ua lata mai fo i le pase ka iutaia. Ona maliwa ele o Iesu i Yerusalema. Wana sila fia i le malu o e whata upovi. Ma mamoe. Ma lupe. Ma e whata utupe o nonofo mai ai. Ua ia whaia le sasa i mai atua iti. Ona tutuli atua i le iante i lanto umalava i fafo le malu. O mamoe anto mapovi. Ua sasa i fo i tupe a tangata whata utupe. Ma fuli antu lau. Ua whapea tu fo i o ia i e whata ulupe. Ave ese ia nei mea. Aua le whaile fale o lo ta mama fale whata uoa. Ona manatu ai leo ona so i le upu ua tusia. Ua aina lava au i le mana o tele i lo fale. Ona whai mai ai leo tangata iutaia ua whape mai ia te ia. Sea se whailonga e te whaali mai ia te imantou. Ina ua e whaia nei mea. Ua tali antu Iesu ua whape atu ia te ilantou. Ina le peti ia o le nei malu. Ona uto e whaia lea i aso e tonu. Ona whai mai leo i utaia. E whaanga fulu ma le ono tausanga o whaile nei malu. Pe te toe whaia fo i e o i aso e tolu. A olo na tino o le malu lea na ia fetalai mai ai. Na tu mai o ia na ie uoti o na manatu lea o na soo. Wana fetalai mai le nei upu i ante ilantou. Ona
latou talitonu le i le tusi ma le fetalaiga a Iesu ua ia fetalai mai ai. Sa Ierusalema o ia i le Paseka, i le tausamiga. Ona toʻatele ai lea o e na talitonu i lona suafa, ina ua latou vaai atu i faailoga na ia faia. A o Iesu, e leʻi faalagolago o ia iā te i latou, auā ua na silafia tagata uma lava. E lea o ngā foʻi iā te ia, ina ia molimau o se tasi iā te ia iā mio tagata. Auā foʻi, ua na silafia mea o i loto o tagata.